Chicos, vamos a cortar la transmisión porque Arsenal prohibió la transmisión. No sé qué pasa, que no se puede mostrar. Hay algo que por ahí están ocultando y no se puede mostrar.